Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin kan nupi nih a kan thimpiakmi Johan Thawngṭha Bia dal 17, cangkulh in 26 anmah ca lawng ah hin thla ka cam lo. An chimmi bia thawngin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam. An dihlak in pakhat an si nakhnga thla ka cam. Ka Pa, keimah cu nangmah chungah ka um i nangmah cu keimah chungah na um bantuk hin annih zong ka chungah um ve hna seh. Nangmah le keimah cu pakhat kan si bantuk hin pakhat an si khawh ve nakhnga sunparnak na ka pekmi kha ka pek hna. Kei an chungah um in nang ka chungah um law annih cu pakhat taktak an si lai. Cun pakhat an sinak thawng cun vawlei nih cun keimah cu nangmah thlahmi ka si le nangmah nih annih cu keimah na ka dawt bantukin na dawt hna kha a hngalh lai. Ka Pa, na ka pekmi hna hi ka umnak ah ka sin i umter i ka sunparnak vawlei ser hlan in na ka dawt ca i na ka pekmi kha hmu hna seh ti ka duh. A dingmi ka Pa, vawlei nih cun an hngal lo, sihmanhsehlaw kei nih cun kan hngal i hi hna nih hin na ka thlah hi an hngalh. Na ka dawtnak cu an chungah a um i kei zong an chungah ka um nakhnga nangmah kong cu annih kha ka hngalhter hna i ka hngalhter ṭhan lengmang ko hna lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Tu bantukin daily reflection thla dingah tawlreltu, tawa kan peitu, tawang ngeitu kan fara hna cungah siseh, rianṭuan hoi hna cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Nihin ah hin hi thawngṭha bia kan relmi hi kan zoh tikah a biapi ngaimi kan caah a sunglawi ngaimi Baibal cacang a si. Zeicahtiah ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih kanmah ca zongah thla a kan campiak ti hi. Anmah cang la hin thla ka cam lo, an chimmi bia thawngin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam a ti. A zultu hna ca lawngah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin thla a cam lo i anmah chimmi bia a zummi, a thawngṭha bia a zummi kan Bawipa Jesuh Khrih a zummi nangmah le keimah ca siseh, a zum laimi vialte ca zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thla a camnak cacang a si caah hin a sunglawi ngaimi pakhat a si. A pa sinah a thlacamnak in kannih vialte kha a kan pekchannak hi kan hmuh khawhmi a si caah a biapi ngaimi lawm lo a ṭhalomi Baibal cacang a si. Cucaah thlacamnak chungah hin kanmah vialte ca zongah hmunhma pakhat a um ve i cu a thlacamnak chungah a zum laimi vialte caah siseh, mi vialte caah tiin a ṭhehchimi, a telhchimi hi kan hmuh khawhmi a si. Chankhat hnu chankhat in a ra dingmi a bupi zong kha a van ṭhehchih i a bupi ca zong a thla a cam chih i hi thlacamnak hi khoika hmun kan um paoh ah siseh, khoika can paoh ah siseh, zeitik can paoh ah siseh, a si khawhmi a si ti hi kannih nih kan i lak khawh dingmi a si. Cun kan dihlak ca zongah amah a zum laimi vialte, a zummi vialte, amah nih a thlahmi hna thawngṭha bia an chimnak thawng a zummi vialte zong pumkhat ah cang dingah, hmunkhat te um dingah, amah kuttang ah amah nih a thlahmi hna tangte ah hmunkhat tein um ding ah hin thla a cam chihmi hi kan hmuh khawhmi a si. Fiang tein a langmi a si. Nihin hmunkip kakip in a ummi kan si ko nain minung kan si caah thazaang a der khomi kan si, zumtlak lo khomi kan si, a hnu zultu kan si tikah hin thazaang a der khomi kan si nain amah thlacamnak ah a kan dawtnak ah a kan dawtnak a langhternak ah hin Ni hmanung bik dingah a kan dawtnak sign a kheci philaba la timi hi a kan hmuhsaknak thawngin a langhternak thawngin amah Pathian amah sunparnak le a Pa i sunpar liangngannak mi vialte nih kan hmuh lai i amah le a Pa zong pumkhat an cangnak kha kan hmuh hnga dingmi a si. Cun nihin pumkhat te ah kan i cangmi hi nihin zumtu Khrihfa hna pumkhat te ah hmunkhat te ah amah nih a thlahmi hna tang te ah amah kut tang te ah a lamhruainak tangte ah hmunkhat te nihin tiang ah fek te a dir khomi hi zeiruang ah dah a si si ahcun ramkip in hmunkip in a ummi kan si ko nain a thlacam piaknak hrimhrim ah hin ai tel cangmi a si caah nihin kannih kan nu bupi zong fek tein hmunkhat tein vawleicung kakip ah kan i ṭhek ko nain hmunkhat tein kan i tuahsernak kan zumnak hi pumkhat te kan cang khomi hi a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih thla a campiaknak thawngin thla a kan campiaknak thawng a si ti kan nu bupi zong nih a zumh i a cohlangmi a pawmmi a si. Cun amah le a pa pumkhat te an cang i a pa i sunparnak vialte fapa ca a si bantukin fapa i sunparnak vialte a pa a si i kannih zong kan sunpar le ngannak vialte zong kha annih chungah hin a kan telh chih i cu a kan dawtnak chungah pumkhat te ah a kan auh i cun a kan aunak cu pumkhat te a cang ding ah hin amah pumpak hrimhrim nih hin thla a kan campiakmi a si i hi pumkhat te kan cannak thawng in hi vawleicung in Pathian kha hmuh khawh i Pathian kha Pathian a lianngannak a sunparnak kha kan theih hngalh khawhnak ding caah hin kan nupi zong nih hin nifatin tein rian a ṭuan lengmang i an kan thlah i hi kan nupi tang ah kan um ti hi nihin ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kannih pumpak pakhat cio zong ah siseh, cu vialte cu nifatin ah i theih peng in thazaang i lak peng i amah thlacamnak chungah kannih vialte caah hmunhma pakhat a um ve i neya pakhat a um i kan ca zong ah nifatin tein zungzal in thla a kan campiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih kan i ngei ko tihin kan nunnak ah i lak in amah duhning in amah lamhruainak tangah kan nupi nih lam a kan hmuhsakmi tangah pumkhat tein i font cek in zumnak fek he hmai ah kalmi an nungmi zumtu Khrihfa kan si khawh nakhnga nihin ah thazaang lakṭi kan duh hna. Ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuah in pe hna seh. Amen.